Purot mo. Sura. Ayan. Ikaw. Baan pagkahuhugawon hit dida? Kay siya man, pagkabuhi. Oy! Aram niyo an ginbabawal dida? Ada, ay, gani ako, kay yadi mait. Bah, kay nga duha kami naanhi. Kuan, mirisuon na la kami. Hala, upod kamo ngadto presinto. Pipireso ta kamo. Hala, ngadto kamo, ngadto, ngadto. Magsulir kamo. Sige, sulod kamo kay piresohan lain. Sige, dira la kamo, ha? Dira la kamo. Sige, Kapitan! Kapitan! Kami! Kapitan! Adto an duduha. An ira hiniring nga kapitan, ak, parapamurot man la damakhin. Masusulog ko gayod dida. Pre. Ano? Binati ka tan sugad ni kapitan nga diri ngay-an kuno hiya kapitan. Parapamurot la ngay-an kuno hiya. Aw, oo, binati ak. Tas nasiring pa hiya nga masusulog kuno niya diri nga panmurutan. Wara kat bati. Binati ka kat. Hoy! Hik, diri ngay-an ikaw hi kapitan? Aram niyo, mga manong. Utakan lain, utakan, manong.